Om Swastiastu. Taler majeng ring para umat Hindu sané wénten sajebag jagat raya. Sané Pamekas atur piungun titiang majeng ring para umat sané pacang ngawitin, pacang puniki maparidabdab nglarang pitera yadnyané. Patut niki apang uning. Duaning agama Hindu puniki mawit miwah madasar antuk tetiga, tatwa, susila, upacara. Mangkin puniki titiang pacang atur nguningayang piridabdab arikin ngamargiang pitra yadnya mangda uning. Mangda sida nemu becik. Yéning sampun raris madasar antuk sastra miwah ajaran agama, janten pacang sida ngamangguhang sakadi sané kaaptiang becik lan landuh labda karya. Titiang wantah mapaungu. Sangkaning pidabdab puniki setata sering kamargiang. Punika panggih titiang simpang ring ajaran agama, simpang ring sastra, mawinan mangkin titiang pacang matur piwung ring para umat mapakéling raris mangda sida ajeg. Mugi Ratu sida arasa. Inggihan napi sané atur uningayang titiang, mangda sida raris kapirengang kauratiang, mangda sida taler ledang ring sajeroning arsa miwah kayun. Sajeroning daging. Duaning galahé puniki miteten titiang, mawinan rereh titiang moncong-moncong, muncuk-muncuknyané kémanten. Mugi-mugi wénten raris pikenohnyané punika mangda sida ledang ring daging-daging atur geguritan titiang. Mangda Eh, puput. Manah titiang matur piwungu mangda manut sabacakan upacara puniki kamargiang ring sastra, ring panglokika, ring sains, ring puniki ajaran agama. Pang ten kambang agama Hinduné jeg bebeg puniki polih panyawis mula kéto. Sira anaké lingsir takenan jeg puput mula kéto paling aget puniki mawinan mangkin ngiring cihnayang bongkar analisis puniki ajaran agamané mangda manut ring pidabdab lan upacara. 14 sampai 16. 21. 22. Ngelar yadnya. Sampun. Mangkin ambil cepu. Cepu wadah plastik. Inggih Ratu Parama Hindu sareng sami. Sadurung pacang ngawitin yadnya, napi ja yadnya punika sadurung sané pacang kamargiang, napi patut dabdabin riin? Yén sampun samian, raris tutup dumun cepu. Suci. Tali di pes bolongan mantan, bro. Bawah, bawah. Tantangan itu tali, nah, itu mantan, bro. Suci mredayem namo namah swaha. Kapertama né patut dabdabin pikayunané mangda nunggil, mangda suci, mangda hening. Yén sampun raris sami sané nyanggra karya suci hening, janten karyané becik pamargiang. Sareng semeton samian. pacang matur piwungu ring pitra yadnya, janten sampun sang sané kakaryanin pernah ponakan rama kakiang mémé bapak lelangit sareng sami, mangda polih lungguh ri sampuné mayadnya, kénten. Karya seda lada dabda. Samalihné karyané kamargiang manut édan raris ban-ban tur setata madasar antuk puniki 1 juta, sabar, tulus ikhlas, jujur lan tabah nika anggén dasarin kayuné. Raris pikenohé usan raris ngamargiang plebon utawi ngaben, mangda sentanané sané nénten polih pakaryan, pang polih pakaryan, sida raris labda karya, ngamolihang genah makarya, polih raris panugrahan nika pangacepé sareng sami. Tur ngalantur sinamian kerta raharja. Kung Déwa Pitara swargantem suryam bawantu purna bawantu sarwa bumi katarajem sarwa jagat patistanem sarwa prani dirgayusam sarwa karyam sida dehi namo namah swaha. Raris anaké kakaryanin polih genah lan lungguh manusa karmané, mangkin panganugrahan jagaté rahayu, sentanané taler ngamangguhang kerta raharja. Raris kagriya menangke. Risampuné kadi sapunika, patut raris ngruruh miwah nangkil ring kagriya, ring Ida para anda, para ngaran juru, anda ngaran baos, Ida ané mutusang baos.